прорубь. Думська ТВ працює наживо. Говоримо про головне в студії Олександр Новицький. Та Олесіна, доброго вечора. Ви знаєте, я коли дивлюся сесію Одеської міської ради, мені здається, що це, знаєте, якийсь такий собі фінансовий звіт. Я бачу, як проносяться величезні гроші. Якби що звіт. І десь зникають. Тому звіт, знаєте, не закінчений якийсь. Про сесію Одеської міської ради продовжуємо говорити в рамках нашого вечірнього ефіру. Депутат Одеської міської ради Лілія Леонідова долучилася до нас в студії. Пані Лілія, вітаю вас. Вітаю. Перш ніж почнемо розмову, нагадаю, в нас відкриті лінії для голосування. І, власне, по темі вас сьогодні з наступного приводу. Виділення 10 мільйонів гривень СБУ та поліції. Три варіанти відповідей. Покращить безпеку міста, спроба підкупу, Одеса – безпечне місто. Ну і прошу дати на старті інформаційний матеріал від наших кореспондентів. Що найважливіше побачили вони на сесії, потім обговоримо. Депутати Одеської міської ради в черговий раз зібралися на сесію для ухвалення низки рішень щодо життєзабезпечення міста і не тільки. Так, початок сесії міськради ознаменувався врученням почесної подяки Олені Вірановської, бабусі Андрія Новічкова, моряка, якого нещодавно звільнили з іранської в'язниці, де його підозрювало у вбивстві матроса. 81-летня одеська бабуся після 4 онкологічних операцій. Знаете, я считаю, не просто спасла своего внука, она в первую очередь спасла одесского моряка. И что самое главное, она внушила веру в каждую маму, бабушку, в каждую семью, что от одного простого человека зависить так много. Після подяк перейшли до більш нагальних питань, а саме до зарплат тепловиків, які ніяк не можуть отримати свої гроші за грудень минулого року. Під час свого виступу директор КП теплопостачання міста Одеси Іван Донченко заявив, що зарплату за грудень вже почали виплачувати, а повністю погасити борг планується в найближчі дні. Частина заробітної плати, та ситуація остра, яка була, вона вирішена благодаря допомозі міського бюджету. Прошлого року, тобто октябрь-ноябрь, ми виплатили заробітну плату. На сьогоднішній день виплачується заробітна плата за декабрь. Я думаю, що в ближайші дні ми закінчимо її виплату. Тут залежить від рівня поступлень від населення. Чим краще населення заплатить, тим швидше ми закроємо заробітну плату. Обговорення фінансових питань продовжилося з виділення Службі безпеки України в Одеській області 5 мільйонів гривень в рамках проєкту «Безпечне місто». Народний депутат України Олена Сотник, яка була присутня на сесії, підкреслила, що проєкти багатьох рішень на сайті міськради не оприлюднені, а опозиційні депутати отримують їх після опівночі. Було цікаво, що ви обговорюєте. І з'ясувалося, що на вашому сайті, на жаль, навіть немає проєкту порядку денного. Я думаю, що прозорість влади, а це є зацікавленість всіх нас з вами, прозорість влади і розуміння людей, що ви тут робите і які рішення приймаєте, це дуже важливо. Крім того, під час сесії на 2019 рік Одесі виділили субвенцію в розмірі 294 мільйонів гривень для нарахування субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Головний фінансист Світлана Бедрега нагадала, що принцип нарахування субсидій змінений. Їх монетизують. У січні всі, хто вперше звернувся за нарахуванням субсидій, отримують компенсацію живими грошима. В цьому році змінюється механізм перерахування субвенції, а саме піде в 3 етапи нарахування пільг та субсидій шляхом монетизації, тобто живими коштами. Зараз відпрацьовується механізм на рівні Міністерства соціальної політики і в цьому місяці вже ми будемо отримувати ті категорії громадян, які вперше звернулися за субсидію, будуть отримувати живими коштами. Також народні обранці погодилися виділити на капітальний ремонт вулиці Софіївській від Преображенської до узвозу Маринеско 100 мільйонів гривень. Заступник мера Петро Рябаконь поінформував, що загальна вартість робіт становить 165 мільйонів гривень. Однак в цьому році передбачається неповна сума. Так, по вулиці Софіївській планується замінити всі інженерні мережі, а також трамвайний шляхопровід, який входить до проєкту «Північ-Південь». Повертаюся в студію. Телеканал «Думське ТВ» працює наживо. У студії депутат Одеської міської ради Лілія Леонідова. Ще раз доброго вечора. Добре. І телефоном до нас долучився ваш колега, також депутат Одеської міської ради Олександр Аміци. Доброго вечора, пане Олександре. Добрий вечір. Пані та панове, в мене таке запитання, я хочу його поставити.
Як ви вважаєте, які гроші були на цій сесії найголовніші? Давайте так, леді, по-перше, а пані Лілія, ваша відповідь. Найголовніші? Да. Это увеличение социальных выплат до 145 миллионов. На 145 миллионов. Це зі знаком плюс. Плюс. Олександре, ваша думка? Ну, по количеству денег, наверное, я согласен со своей коллегой. Единственное, что источник финансирования какой будет этих средств. Потому что увеличение будет значительное расходов на социальные услуги. Это городской бюджет. Ну да, сугубо. Посмотрим, как он будет выполнен. Ну, прошлый год был выполнен 258 миллионов. Да, в этом году, по-моему, там 500, больше 500 предусмотрено. Ну да, что-то около этого. Ну, выборы скоро. 8, по-моему, если я по памяти мне не изменяю. Ну, поэтому увеличение в два раза. У мене таке запитання. Щодо мене, то такі найголовніші гроші, це були гроші, виділені знову у чорну діру під назвою ТГО. Ну, у нас з вами різні головні деньги. У мене головні деньги, ті, які допомогуть і принесуть пользу. А щодо мене, то головні гроші, це ті, які я не дуже розумію. І це 140 мільйонів, якщо я не помиляюсь, абсолютно. Я не помиляюсь. Да, не помиляюсь. І 10 мільйонів, 5 плюс 5, це на Нацполіцію та Службу безпеки України, які були виділені у рамках проєкту «Безпечне місто». Так. Хтось, будь ласка, панове та пані та панове, поясніть мене, депутати, що це за гроші в першому і другому випадках. Олександр, начніть. Алло, да. Так. Перше, гроші виділені ТТГО, це гроші, які виділяти город просто, ну, не обязан, а вынужден, потому что если он это не будет делать, то становится ТЭЦ и не будут даны номинации на газ. Просто-напросто город платит за газ и оплачивает те долги, которые были сделаны до этого, плюс оплачивает тариф, который не пересмотрен до сих пор НКРЛ. Пані Лілія, ви погоджуєтеся зі своїм колегою? Ну, в більшій степені, да. В більшій степені, да. Винужден город, но город нічого не делает для того, щоб не бути заложником этой ситуации. Совершенно верно. У нас нет абсолютно никакой стратегического видения, что, как мы можем изменить эту ситуацию. И ту программу, которую сегодня, опять же, приняли энергоэффективности, она вообще не из области изменения ситуации с ТГО. А, там немає. Там нет, это вообще, пунктів. Да. Там нет вообще. Вообще там дегазация, ну, я читала и удивлялась вообще, о чем мы говорим. Насколько я разумею. Да. И другое питание было щодо грошей, які виділили правоохоронцям. 5 плюс 5. Ну, это не первое выделение, это мы делаем постоянно софинансирование правоохранительных органов, хотя абсолютно четко регламентировано, что это государственная структура, которая должна получать деньги именно из государственного бюджета. Ну, здесь у вас стоит три варианта вопроса, на которые нужно дать ответ, и мне кажется, что он очевиден. Правоохранительная система сейчас полностью на стороне тех манипуляций, которые происходят в городе, и поэтому необходимо датировать. Необходимо датировать. Вы голосовали за это решение? Безпечное место? Так, по-моему, нет. Гроши? Нет, по-моему, нет. Пан Олександр, ваша думка с приводу этих грошей? Наша фракция не голосовала, мы воздерживаемся, потому что мы против того, чтобы выделять деньги, которые не предусмотрены, будем так, законом о местном самоуправлении, и считаем, что милиция и СБУ достаточно финансируются сегодня из бюджета государства, которые выделяют им все больше и больше денег, но толку от выделения этих денег нету. Это скрытое, будем говорить так, скрытое датирование милиции и СБУ, чтобы, как говорится, они не трогали городские власти и не дергали. Я ще раз запитую, це хабар, скажіть, будь ласка. Це такий собі прихований хабар? Завуалірований. Завуальований, перепрошую. Да, завуалірований. Угу. Так, я почув те, що хотів почути. В мене запитання зараз до пані Лілі Леонідової. Колишні дві сесії ви виступали проти відчуження майданчику десь там, да, на вулиці Корольова, тому що під ним інженерні, да, якісь споруди, да, і сьогодні він був без жодного проволочок, яка прийняти. Що це було? Абсолютно вірно. Були переділені документи, тобто був зроблений сервітут.
была отведена часть этого участка, где, собственно, непосредственный доступ к сетям. Собственно, документы привели в порядок, я их изучила внимательно, и у меня не возникло вопросов. Там есть какие-то трубы под землей? Под землей, но там есть часть, которая необходим доступ, и, ну, это называется сервитутом. Собственно, о чем я говорила все предыдущие разы, что по законодательству мы не можем отводить без сервитута, без вот этого охоронного дозвола, так сказать, этот участок земли. На сегодняшний день собственник еще потратил денег, ну, собственник на сегодняшний день, уже с сегодняшнего дня, он еще потратил денег, он сделал всю необходимую документацию, которая называется сервитутом, и на сегодняшний день то, о чем говорил Управление архитектуры на прошлой сессии, что там действительно нет сервитута, это все существует, приведено в норму. Дуже гарно, Анна. Пане Олександре, в мене таке запитання сьогодні до всіх депутатів міської ради. Я бачу, що пані Леонідова задоволена якимось рішенням чи змінами до нього. Що до вас? На цю сесію ви, я впевнений, йшли з якоюсь своєю, я не знаю, там, з проханням, чи вимогою, чи своїм проєктом. Чи вдалося вам досягти свого? Ну, а, собственно, свого проєкту на цій сесії не було. Какого-то. Единственное, что на комиссии мы голосовали за сокращение туристического сбора для иностранных туристов и сделали его одинаковым для туристов с нашей страны и для иностранцев. Мы не пошли по пути других городов, которые там увидели. Прикладом его. Киева. Да, приклад Киева, приклад Львова и так далее. Поэтому, собственно, своего у меня не было в этот раз никакого вопроса, которые приходилось бы курировать. Но для всех депутатов это выделение депутатского фонда 1,5 миллиона. И больше, да, 1,5 миллиона зараз, да? Да. Полтора миллиона, которые надо будет использовать для жителей своего округа. И приходится сегодня собирать заявки. Це як у рекламі. Депутатський фонд тепер більше на 500 000. Пане Олександре, дякую вам за те, що були разом з телеканалом Думське ТВ. До нових зустрічей, сподіваюся, вже у нашій студії. Олександр Міци, депутат Одеської міської ради, був з нами на зв'язку. Будь ласка. Будь ласка, пані Лілія, щодо виступу народного депутата України сьогодні в залі місцевого парламенту. Спілкувалася з цього приводу з вашою колегою Світланою Осауленкою, яка була незадоволена тим, що пані депутатка прийшла, тільки, скажімо так, дала якісь завдання, висловила своє незадоволення і пішла з зали. Вона дослідно сказала, що, мабуть, її не так цікавили ті питання, що в нас розглядаються. Ну, я всегда рассматриваю с двух сторон позицию. Наверное, это мне и помогает во многих вопросах быть более объективно. Я считаю, что у нас не первый народный депутат, который выступает. Я не следила никогда за деятельностью данного народного депутата и не могу с уверенностью сказать, там, вот какие ее победы, какие поражения, чем она непосредственно занимается в Верховном Совете. Но тем не менее, на мой взгляд, каждый человек, как и я, и вы, и народный депутат, имеет право на свое мнение. На мой взгляд, она достаточно толерантна по сравнению даже с некоторыми более оппозиционно настроенными депутатами, которые были, присутствовали ранее у нас на сессиях городского совета, высказала свое мнение, то, чего она там видит, услышала, пообщалась с коллегами своей фракции. Ведь наверняка было общение, и она изучала ситуацию. Не было никаких таких вот прямо вот «вы должны это сделать». Она говорит, что это было бы правильно, да, быть более открытыми, да, там своевременно выносить проекты решения. То есть это то, о чем говорят постоянно и наши Светлана коллеги. Светлана сказала, что Одесская міськрада, она найпрозоріша в Украине. Ну, посмотрите, даже последний анализ сайтов городов-миллионников показал, что мы в аутсайдерах. К сожалению, нам обещают сейчас 6 февраля новый сайт, мы посмотрим, может быть, он будет более прозрачный. На самом деле он достаточно тяжелый для восприятия. Я как депутат уже знаю, там, куда нажимать, но на самом деле для обычного обывателя, для человека он неудобен. Это как вчерашний день. Правда. Да. То есть речь идет об этом. Речь идет о своевременности там, выкладывания проектов решений и так далее. Мне кажется, что в этой ситуации нужно научиться. Я понимаю, сейчас ситуация вообще тяжелая. Да? Там, идут суды, идут какие-то тут вопросы, отводы вопросов, там, обсуждения.
Ну, мне кажется, что мы остаемся людьми, и нужно просто принимать, ну, немножко поспокойнее данные. Адекватно реагировать да. на критику. Мне, допустим, тоже не совсем понятно было, почему так высказалось, что нет вообще проектов решений на сайте городского совета. Они есть, да, они не в полном объеме. И те вопросы, которые сегодня в очень большом количестве вынесли с голоса, они не были опубликованы на сайте, это факт. Возможно, она имела это в виду и не совсем корректно выразилась. Но здесь это не значит, что это нужно там воспринимать в штыки. Я достаточно спокойно выслушала, это для меня не было новостью, то, что она сказала. Еще раз повторюсь, она достаточно толерантна и спокойна, просто живое общение и знакомство. Я воспринимала это именно так. Вы не образилась? Нет, там не было ничего, знаете, такого неправдивого вот на 100%. Возможно, да я еще раз повторюсь, там какие-то нюансы, может быть, были просто не учтены, но не было никаких там негатива с ее стороны, я не почувствовала сильно. Повертаючись до самої сесії, які б ще питання ви могли виділити, як такі, що були важливими для міста, зі знаком плюс чи зі знаком мінус? Ну, со знаком плюс однозначно программа сохранения памятников архитектуры. Там еще питание, как она будет имплементована. Да, ну нет адресной, титула адресного, это тоже вопрос, есть общая сумма. Для меня это плюс, потому что в любом случае необходимо начинать делать. Мы сейчас давайте опустим, вот, хотя вопросов возникнет еще много, и мы будем их видеть, но тем не менее это плюс, что хотя бы мы понимаем, что уже в этом году начнется финансирование этой программы. Со знаком минус, на мой взгляд, ну, для меня, вот коллега говорит, не было никаких вопросов моих, это не мой вопрос, это вопрос там Приморского района, старой части города, о двух школах, которые, на мой взгляд, на сегодняшний день требуют незамедлительного вмешательства и финансового, и там, ресурсного со стороны городской власти. Я вот уже год, мне обещали в 2018 году, в 2018 перенесли на 2019, теперь мне говорят второе полугодие 2019. Нельзя сейчас вообще как-то не нехтувати да, безопасностью пребывания детей в школах, в аварийных школах. Я не там какая-то сумасшедшая. Это находится абсолютно. Вот у нас школа Девосвит на Спиридоновской, она в аварийном состоянии, перекрытие. Я хотела хотя бы укрепить фундамент, но заключение дали, что если начнем укреплять фундамент, рухнет перекрытие. Это школа, где дети танцуют и занимаются хореографией. Это большая нагрузка. И я переживаю о том, чтобы, не дай Господь, я не хочу даже об этом думать, мы не опоздали с финансированием. Проект готов с 2016 года. Экспертиза есть. Да, а сейчас, с коронавирусом ситуация стає все гірше. Сейчас абсолютно все. Сейчас она огорожена, просто директор школы сама огораживает ленточкой красной, чтобы дети там не упало кусок фасада на них. Поэтому здесь, я понимаю, что это быстро может быть не сделано, но какие-то срочные работы должны быть произведены, и я на этом буду настаивать и дальше. И я надеюсь, меня услышат, потому что, к сожалению, мы чем ближе к выборам, тем видим, что у нас все ресурсы, включая финансовые, переключаются на определенных депутатов, которым там нужно поддерживать, возможно, в Верховную Раду, либо в следующий созыв. Я это понимаю, меня даже предупреждали, как там депутата без ну, там, первой каденции, мне говорили, что чем ближе, вообще никаких финансирований неудобных или там неприближенных депутатов не будет. Но здесь я говорю только о детях и ни о чем другом. То есть здесь у меня вопрос, опять же, обеспокоен, и я надеюсь, что все-таки та рабочая группа, которая будет создана для рассмотрения этого вопроса, мы все-таки придем к какому-то заключению. А что еще плюс? Ну вот программа социального обеспечения. Опять же, к сожалению, с каждым днем и годом наши люди живут с точки зрения экономического состояния не очень хорошо. Краще не стає, да. Скажімо так. Поэтому то, что город выделил дополнительные 145 миллионов, я уверена, что они будут профинансированы. И я уже в вашей студии говорила, что это и погашение долгов в размере до 10 тысяч гривен, и лечение, и операции, и соцбыт, и какие-то там бытовые проблемы, решения. Ну, это сейчас жизненно необходимо. Как бы мы ни говорили, что это деньги впустую, но людей нужно поддерживать, и за это... Ну, це адресна допомога. Ще раз вітаю вас з першою сесією. Вважаю, що наступні будуть такі ж продуктивні і спокійні. Дуже хотілося б цього. А, ні, ще хочу побажати, щоб діяльність Одеської міської ради була більш прозорою.
Згодна. Зарані дякую. Так. Лілія, вдячні вам, що прийшли сьогодні до нас. Лілія Леонідова, депутат Одеської міської ради, була нашою гостею. Зупиняємося на кілька хвилин, потім продовжимо роботу. Залишайтеся з Думською, буде цікаво.